Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle beraberim. Şimdi neden uzun bir ara verdik? Çünkü arkadaşlar işte okul işlerim vardı biraz. Biraz da taşınma işleri falan filan derken Belçika'ya gerçekten YouTube biraz ara vermek zorunda kaldım. Fakat şu anda bu görmüş olduğunuz prodüksiyonla beraber YouTube'a tam gaz devam ediyorum. Ve gerçekten de çok güzel projelerim var. Ki ilerleyen zamanda sizler de göreceksiniz. Gerçekten bir şeyler başarmaya doğru gideceğime emin adımlarla ilerliyorum. Şimdi bugünkü konumuz yurt dışında üniversite nasıl kazanılır ve ben nasıl Avrupa'nın en inovatif üniversitesinden kabul aldım. Catholic University of Leuven'de nasıl Bachelor of Business Administration okuyorum. Bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar hemen böyle çok dalavere yapmadan konuya girmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani bir tık karışık maddeler olduğunu söyleyebilirim. Biraz ilgi göstermemiz gerekiyor bu konuya. O yüzden çok işte dediğim gibi fazla tuzlusuna, suyunusuna dokunmadan, savunlusuna neydi hatırlayamadım ama dokunmadan konuya gireceğim. Şimdi arkadaşlar liseyi bitirdiniz veya son sınıfsınız. Okuyacağınız bölüme karar verdiniz ve yurt dışında okumaya da karar verdiniz. Daha sonra okuyacağınız ülkeyi ve okuyacağınız üniversiteyi belirlemeniz gerekiyor. Bu konuda da öncelikle size şunu tavsiye edebilirim. Eğer akrabanız varsa yurt dışında oraları tercih edebilirsiniz. Veya akrabanız olması kriter değilse üniversite sıralamalarına bakıp hangisinin eğitiminin daha iyi olduğuna karar verip bir üniversite tercihi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ki burada da zaten Avrupa'nın en inovatif ve Belçika'nın en iyi üniversitesi olduğu için TU Leuven yine başlarda gelen bir üniversite. Şimdi arkadaşlar burada da okuyacağınız bölümü seçtikten sonra aslında her üniversitenin kendi bölümleri için açmış olduğu İngilizce dilinden bahsediyorum. Belli sayfalar var. Ve bu sayfalarda Admission Requirements adı altında giriş şartlarına hepiniz tek tek bakabilirsiniz ki burada bütün giriş şartları yazmakta. Öncelikle şundan bahsedeyim. Çoğu üniversite aslında girmek için çok fazla şey istemiyor gerçekten de. Yani lise diplomanızı almış olmanız ve daha sonrasında eğer ki yüksek bir bölüme giriyorsanız bir TOEFL sınavı ve akabinde bir matematik sınavı istiyor olabilirler. Fakat bazı bölümlerde de böyle bir zorunluluk yok. Yani sadece İngilizce sınavına girerek TOEFL veya IELTS'ı direkt okuma şansına erişebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu tamamen üniversitenin, fakültesinin vermiş olduğu kararlar. Bu yüzden kesinlikle Admission Requirements bölümüne girin ve kendiniz karar verin. İyice detaylıca okuyun çünkü gerçekten çok önemli arkadaşlar. Daha sonra üniversite başvuru şartlarını tabii ki de burada genel olarak konuşuyorum. İngilizce için TOEFL veya IELTS isteniyor ki bu da bölümden bölüme farklılık gösterebiliyor. Örneğin KU Leuven Üniversitesi'nde Engineering Teknoloji bölümü 85 isterken TOEFL sınavından işletme bölümü 90 puan istiyor ki bu da gerçekten çok önemli bir fark. Çünkü bu sınava hazırlanırken bu hedefinize göre hazırlanmanız gerekiyor. Bu yüzden Admission Requirements'a çok dikkatinizi vererek okumanızı size tavsiye ediyorum. İkinci olarak diplomayı almış olmanız ve transkriptinizi yani yıl sonu not dökümünüzü çıkartmış olmanız gerekiyor. Tabii ki burada bir de yeminli tercümana veya notere gitmeniz gerekiyor ki başvurumuzu inceleyen insanlar da aldığımız diplomanın işte tercümesini okuyabilsinler. Şimdi üçüncü olarak istenilen şartlar dediğim gibi bu her bölümde istenilmiyor. Engineering Teknoloji bölümünde ve işletme bölümünde matematik yeterliliğimizi kanıtlamamız gibi sınavlar istenirken felsefe ve din bölümlerinde böyle sınavlara ihtiyacımız yok. İşletme veya engineering teknoloji gibi bölümlere girerken de bizim matematiğimizi kanıtlamamız için birkaç tane opsiyonumuz var. SAT matematik sınavına girebiliriz. ACT matematiğe girebiliriz. Veyahut OMPTA veya D yani Online Mathematics Placement Test sınavlarına katılabiliriz arkadaşlar. Bunları da sonucumuzu aldıktan sonra başvuru metnimizin içine güzelce hazırlıyoruz. Ve bunları yerleştirdikten sonra çok ufacık bir işimiz kalıyor aslında. CV'mizi hazırlıyoruz İngilizce olarak tabii ki de. CV'mizi bir tık dolu dolu yazmaya özen gösterirsek tabii ki de kabul oranımız daha yükseliyor. Son olarak da tavsiye ve motivasyon mektubu adı altında 2 tane mektup isteniyor bizden. Tavsiye mektubu aslında bizim yazdığımız mektuplar değil. Okulunuzda müdür yardımcınızdan veya herhangi bir öğretmeninizden veyahut staj yaptığınız bir şirketten, gitmiş olduğunuz bir kurstan, çalışmış olduğunuz bir iş yerinden gidip tavsiye mektubu alabilirsiniz. Motivasyon mektubu da neden başvurduğunuz üniversitede okumak istiyorsunuz? Bununla alakalı bir mektup yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Açıkçası motivasyon mektubunun o kadar da önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben başvururken internetten kopyala yapıştır şeklinde yazıp gönderdim. Ve başvurumuzu verirken arkadaşlar 70 euro gibi bir ücret ödüyoruz. Daha sonrasında başvurumuz gönderilmiş oluyor. Genelde aslında 1 ay ve 2 ay arasında cevap geleceği söylenirken bana cevap yaklaşık 3 hafta içerisinde gelmişti. Yani kabul almıştım. Zaten şurada da belgemi görüyor olacaksınız. Peki arkadaşlar gelelim en çok merak edilen soruya. Üniversite okuma ücretleri ne kadar? Arkadaşlar şöyle ki ülkeden ülkeye fiyatlar çok değişiyor. Ve araştırdığım kadarıyla arkadaşlar fiyat performans olarak en iyi ülke gerçekten Belçika. Çünkü diğer ülkelere baktığımız zaman örneğin İsveç'te
ödemeniz gereken miktar 300.000 krona kadar çıkmakta ki bu da yaklaşık 400.000 Türk lirasına eşdeğer. Fakat Belçika'da okumak istediğiniz takdirde yıllık ödeyeceğiniz miktar arkadaşlar 2.000 euro ile 6.000 euro arasında değişmekte. Tabii ki de bu bölümden bölüme değişiyor. Örneğin işletme olan Business Administration okumak istediğinizde yıllık 2.200 euro gibi bir ücret ödüyorsunuz. Engineering teknoloji bölümünde bakmak istediğiniz zaman da 6.600 euro gibi bir ücret ödüyorsunuz arkadaşlar. Yıllık olacak şekilde. Şimdi asıl olay şu. Kabul aldıktan sonra vize kısmı gerçekten bir tık sıkıntı. Çünkü vize kısmında yani kabul alıp fakat vizeyi alamadığı için üniversiteye gidemeyen çok fazla arkadaşım olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu vize başvurusunu nasıl yapmamız gerekiyor ve vizede neler isteniyor? Şimdi arkadaşlar vize başvurusunda gerçekten en önemli şey bir garantör bulmanız veya en azından elinizde bloke hesabı aktaracak ve istenilen miktarda para olması. Ki bu istenilen miktar gerçekten az bir miktar değil. Tam rakam vermek istemiyorum çünkü bu da üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterebiliyor. Fakat aklımda kalan miktar 10.500 euro gibi bir miktar ki bu da yaklaşık olarak 160.000 Türk lirası ediyor ne yazık ki. Ne yazık ki çok yüksek bir meblağ. Fakat bloke hesap yöntemini kullanmak garantörü kullanmaktan bir tık daha garanti bir işlem arkadaşlar. Çünkü bloke hesapta reddedilme gibi bir sorun çıkmazken garantörde bazen reddedilme gibi sorunlar çıkabiliyor. O yüzden eğer ki maddi imkanınız el veriyorsa kesinlikle bloke hesap yöntemini kullanmanızı öneririm. Peki bloke hesap yöntemi ne? Arkadaşlar bloke hesap yöntemini kullanmak istediğiniz takdirde üniversite sizin adınıza bir hesap açıyor. Ve bu hesaba sadece para yatırabiliyorsunuz. Daha sonrasında para çekme işlemi falan filan. Yani bloke hesap adı üstünde. Bu parayı yatırdıktan sonra üniversite size aylık olarak ihtiyacınız kadar para veriyor. Yani yaklaşık 700 euro gibi bir para veriyor aylık olarak. Ki bu da 700 euro da Belçika'da işte bir öğrencinin geçinmesi için gerçekten yeterli bir miktar. Ve arkadaşlar bu para aslında üniversiteye giden bir para değil. Bu para yine size kalan para. Çünkü aylık 700-700 şeklinde size geri verdikleri için isterseniz hiç harcamazsanız yıl sonunda tekrardan 10.500 euronuz cebinize kalmış olmakta. Şimdi arkadaşlar üniversiteyi kazandınız ve vizenizi aldıktan sonra konaklama gerçekten sizin için büyük bir problem olabilir. Fakat şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Eğer ki Belçika'da veya Avrupa'da hiçbir tanıdığınız yoksa burada üniversitenin kodlarını kiralama imkanınız var ki bunu da en geç Nisan-Mayıs gibi yapmanız gerekiyor. Peki bu konaklamada kod kiraladığınız takdirde, kod dediğimizde bu arada arkadaşlar öğrenci yurdu demek. Löwen şehrinde veyahut Brüksel'de kod kiralayabiliyorsunuz. Ve bu kiraladığınız kodlar arasında 450 euro gibi bir ücret var tek kişilik bir kod için. Çift kişilik bir kod için de 650-700 euro arasında bir ücret ödüyorsunuz. Oda kiralamak istediğiniz zaman da arkadaşlar 300 euroya kadar bir kiralama ücreti ödeyerek odanızda kalabiliyorsunuz. Ve burs imkanı hakkında konuşmak gerekirse arkadaşlar burs imkanı çok değişken. Direkt olarak üniversiteden üniversiteye hatta fakülteden fakülteye kadar değişen bir olay. KU Leuven'de burs imkanı bachelor için yok arkadaşlar. Çoğu bachelor'da burs imkanınız yok. Ne yazık ki çok acı bir durum ama biz Türkler için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Master için burs imkanınız var dediğim gibi fakat Bachelor'da burs imkanı yok. Diğer üniversitelere baktığımız zaman bazı üniversitelerde burs imkanı var. Dediğim gibi yine fakülteden fakülteye değişmekte. Eğer ki Avrupa Birliği vatandaşıysanız ve durumunuz çok iyi değilse arkadaşlar üniversite hatta size burs bile verebiliyor yani. O yüzden eğer ki Avrupa Birliği vatandaşlığınız varsa çok da bir sıkıntınız olduğunuzu söyleyemeyeceğim. Fakat benim gibi Türkiye'den gelen gariban bir öğrenciyseniz arkadaşlar bütün kapılar kapanıyor mu? Kesinlikle hayır. Vizenizi aldıktan sonra haftada 20 saat çalışma izniniz oluyor. Ve bunun sayesinde arkadaşlar işte gidip herhangi bir kafede, bir restoranda veya bir temizlik işçisi olarak bir yerde işe girebilirsiniz. Belçika'da ve Avrupa'da bildiğim kadarıyla öğrenci işçiler daha destekleniyor. Çünkü sigorta ödemek zorunda kalmıyor işverenler. Sigorta devlet tarafından karşılandığı için daha çok işverenler öğrenci arıyor diyebiliriz. Ve verilen ücretler de saatlik 8 ila 15 euro arasında değişmekte. Bu sayede arkadaşlar işte haftalık 20 saat çalışsanız ki çok aslında 20 saat çalışmak da mümkün değil derslerden dolayı fakat hafta sonu 8'er saat çalışsanız 16 saat eder. Gayet iyi bir para kazanmış oluyorsunuz Belçika şartlarında. Yani yaklaşık 700 euronuz cepte diyebiliriz aylık olarak. Bunun için arkadaşlar şunu tekrardan ben belirtmek istiyorum. Çünkü bir kafalarda soru işareti kalmış olabilir. Üniversiteye sizin geldiğiniz zaman kayıt olurken vereceğiniz para 2.000 euro ile 6.600 euro arasında değişmekte. Bunu direkt olarak üniversitenizin adını yazıp daha sonra tuition fees yazarak girebilirsiniz. Ve direkt olarak ödeyeceğiniz parayı görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında sizin vizeyi almak için belirli bir miktarda paranız olması gerekiyor. Dediğim gibi eğer garantörünüz yoksa yani sizi Belçika'da veya işte okuyacağınız herhangi bir ülkede kefil olacak bir insan yoksa bloke hesap yöntemini kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Ve bu bloke hesap yönteminde de işte 10.500 euro mu? 10.500 euroyu sen bloke hesabına atıyorsun. Bu para zaten sana geri dönecek olan para. Yani bu para bir yere kaybolmuyor. Üniversite sana bu parayı aylık olarak tekrardan geri veriyor. Senin yaşama ihtiyaçlarını göz önüne alarak aylık 700 ila 800 euro arasında sana bir para her ay hesabına geri dönüş yapıyor. Ve bu parayı kullanıyorsun. Ve arkadaşlar son olarak ekstramız var. Bazı ülkeler için aşı kartı gerekiyor vize başvurusunda. Örneğin Belçika için gerçekten
bir aşı kartınızın olması gerekiyor ki çoğu Avrupa ülkesinde şu anda durum böyle. Bana bu prodüksiyonu sağladığı için yönetmenimiz Enes'e ve stüdyosunu kullandığımız Seyir Defteri ekibine teşekkür ediyorum. Ve kanallarını da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Tamam. Yeter abi. Eyvallah. Nasıldı? Aga efsane 32 dakikalık video lan. Biz de böyle videolar çekelim. Biz niye unutuyoruz ki?